Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa khua mơduôn ƀuôn sang anih tơjĕ. Gơmơi grăp mơnit mông tui sem lăng amăng tơlơi phiăn laih tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ mơnŭn anih kơ tơlơi rŭng răng kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn anai Yuan ñu ngă kơ ta ră anai met wa ah, ană ƀuôn sang iâu ră gơmơi tơña hiư̆m pă lĕ. Ta mơi anai hơdip hăng Yuan ƀu dưi hơdip hăng tah djai yơh. Pơdah mơi ngă kơ ñu, ñu djai mơi mơ̆n. Pơdah mơi ƀu ngă kơ ñu mơi djai mơ̆n. Hiư̆m pă hơdră mơi ih lĕ, gơmơi mơi thâo. Pơtô pơjơlan gơmơi thâo ruă ruê hơdră ñu, ƀôdah hăng pơkơdơ̆ng hơdră ñu. Anŭn yơh tơlơi pĕ pă, kâo khăp pap abih bang tơ ih, mơi dŏ anih ataih, ƀu djơ̆ ôh, gơmơi hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi kơtang. Anŭn hăng tơlơi găl ră anai lĕ abih bang bruă ih hrăm bĕ amăng tơlơi phiăn ih lăng. Lŏn ala hmâo tơlơi rơkâo. Brơi ih thâo mă ai pran jua ană ƀiă ană čô ih brơi sa ai sa pran. Thâo pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Hrơi anai lĕ ană ƀuôn sang Dêga ta ƀu hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng tah. Tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng ăt ta djai mơ̆n. Tơdah ta pơkơdơ̆ng ta djai mơ̆n. Hiư̆m pă ta mĭn brơi ih sa ai. Sa tơlơi mĭn. Khŏm ngă kơ ñu. Anŭn tơlơi ngă kơ ñu lĕ anăm tuh pơdih tuh pơ anai ôh. Tơdah ih tuh pơ Mi lah kiăng mơi ur. Črâo rai pơ Thái lah kiăng mơi ngă mơ̆ hmâo ôh. Hơnai ră ih tơ ngă, pơkơdơ̆ng tơ ih. Laih tơ gơmơi dŏ pơ rơngiao, mơi hmâo tơlơi dưi. Mơi mơdah pơđung đĭ tơlơi video. Tơlơi tơ ih rŭng. Laih dơ̆ng ƀing pơ Mi tơ mơdah ƀing pơ anih pô phat kơđi. Arăng či iâu Yuan, tlah kơđi Yuan hăng Jrai. Mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀing sa ai. Anŭn met wa. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm brơi ta ƀuh laih. Pô anai tuh pô dih, pô dih tuh pô dih. Yuan anai bruă ñu pơtai hrơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ta lĕ anai kơ Mi, kiăng ur, Mi ƀu hmâo dŏ sơkơ̆ng ta, yua Mi lĕ Yuan hmâo mă lŏn Mi ôh. Ta pô, pơkơdơ̆ng ta pô met wa. Tui ih ƀuh ră anai, Yuan ngă ană ƀuôn sang mơi hmâo ƀiă video ƀơi tlôn anai lĕ. Mă lŏn kơ mơ̆n, čăm ƀing kơ mơ̆n ih ƀuh lĕ, djơ̆ mơ̆n. Yuan anai ană ƀuôn sang. Anŭn mơi brơi ih lăng ƀiă kơ tơlơi video ƀơi tlôn anai, brơi ƀuh met wa. Anai lah. Anai ñu pơdah tơlơi hiam ñu tơlơi sat ñu. Tơdah wơ̆t. Kiăng ñu tơlơi kơ wơ̆t anai. Mă lŏn dơ̆ng čăm dơ̆ng. Anai ñu. Anŭn anai ƀuh yơh, ană tring ƀuôn sang Dêga, tơlơi ta ƀuh, hơdip Yuan anai. Tơdah ta ƀu ngă, ñu ngă mơ̆n, tơdah ta ngă, ñu ngă mơ̆n, ha, ai ƀiă abih bang bruă brơi ih sa ai. Khŏm nao yơh. Yua dah abih bang bruă lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng kra pơkă ta đôč. Tơdah ta ƀu ngă. Rơnŭk ta rơnŭk thời bình, ƀu djơ̆ rơnŭk hăng tơlơi phao kơtuang, sung kơtang ôh. Samơ̆ ta nao hăng tơlơi rơnŭk rơnua hiư̆m pă, ta iâu pơƀut abih bang. Ha boh plơi ƀôdah sa boh kwar. Brơi thŭn blan anai nao yơh. Yua dah tơlơi anai lĕ mơi hmư̆, ƀơi čar rơngiao anai ñu hrơi mơgi, hrơi năm mơgi. Hmư̆ kah tơpul kring anai, tơpul ayŏng adơi plơi pla anai Dêga dŏ pơ čar Mi dih. Hmâo nao ur mơ̆n, hrơi mơgi mơ̆n wa. Jing hrơi năm. Ñu nao ur. Jing lơ 10. Blan 5 thŭn 2025. Pă tơlơi ñu ur. Ur kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆n hă, ta ƀuh mơ̆n ta ka thâo krăn ôh. Tui kâo hmâo hmư̆, ƀing ñu ruă ruê rơ̆k anŭn. Anai ñu ki kơ mơi hmâo mă video mơ̆n, hrơi mơgi, hrơi mơi 7 kơ mơi hmâo mă video mơi wa jing mlam, hrơi năm. Mơguah 7. Mơi mơđung yơh, kơ tơlơi dah. Ayŏng adơi plơi pla anŭn ur sĭt mơ̆n. Anŭn mơi hmâo video anai lĕ, mơi mơdah brơi ană tring ƀuôn sang Dêga ta lĕ, brơi ta ƀuh ñen. Lăng pơklă kơ tơlơi truh. Ană čar kơmar Dêga ta, tơdah ta ƀu ur ôh lĕ či ur kơ ta. Anŭn anai Yuan hơnai lĕ ñu ƀu thâo yơh mơ̆ng hơdip ñu lĕ ƀu thâo krăn kơ tơlơi phiăn ôh. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta Mi, pơ Mi dih lĕ. Ƀuh ñu lĕ gih anăm ngă ôh, Yuan ñu ƀu ngă tơ ih ôh. Yuan ñu mă bruă djơ̆, Yuan ñu hrăm djơ̆ luật quốc tế lah Yuan mă bruă mơ̆n. Tơdah Yuan ñu yơh mơ̆ng luật quốc tế, ñu hmâo čăm ƀing ôh ană ƀuôn sang ta ôh. Ñu kăn mă lŏn Dêga ta lơi met wa. Samơ̆ đối với Yuan lĕ ñu hmâo hmâo hrăm tơlơi phiăn ôh. Yua kơ ñu hmâo hrăm lĕ. Ñu ƀu tui gưt ôh pơjeh ñu mơ̆ng ơi yă amĭ ama mơ̆ng đưm đă hlâo dih lĕ. Ñu yua hăng tơlơi tlĕ dŏp. Yua hăng tơlơi ƀrưh mơ̆. Ană ñu pô ñu sĭ mơ̆n met wa. Ơ yơh. Ka ƀu lĕ ană ñu pô amĭ ama ñu pô pơtơkeng rơkơi ñu ñu mơ̆n. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơdah ta pơhiăp hăng Yuan, Yuan ñu thâo luật lĕ, Yuan hmâo thâo luật ôh, Yuan hmâo hrăm tơlơi phiăn ôh. Yuan pơjeh ñu sat mơ̆n pă. Đa lu lĕ ană ƀôn sang lĕ, ƀuh, ƀing ñu ta anai, ñu ta, ƀing ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n lah, ƀing ñu lah. Ta ngă ƀu djơ̆ anai Yuan kơ ngă ta mơ̆n. Tơlơi đaŏ Ơi Adai, tơlơi đaŏ mplư mơ̆n. Dăng ƀôn sang Dega tăm sĕ. Đa lu mơnuih đaŏ ih ƀuh yơh. Đa đa lĕ hiư̆m mơ̆, ƀuh ta đaŏ Ơi Adai, kơ jao Ơi Adai bĕ. Hiư̆m pă hmâo pơdai đaŏ Ơi Adai mơ̆ ngă pơ kơ ta ayŏng adơi plơi pla. Ơi Adai ñu brơi laih kơ ta. Lu wơ̆t mơ̆ ruă wê. Tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi mĭn, tơlơi pran jua kơtang. Thâo rơbat, thâo pơhiăp. Ơi Adai brơi laih. Ta dŏ jao Ơi Adai dơ̆ng mơ̆, bruă kơ ta jao Ơi Adai. Bruă ta jao Ơi Adai, dŏ bruă ih ƀu dưi ngă anŭn. Ih jao Ơi Adai yơh. Pơ anai mơnuih dăng mơnuih yua kơ ih ƀu ngă. Ih dŏ tuh kơ Ơi Adai mơ̆. Anai ta lŏn ih ƀuh lŏn ta mă laih. Tăp năng čăm ană ƀôn sang ta tưng. Hiư̆m pă lĕ mông anai ta dŏ jao Ơi Adai mơ̆. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ană tring plơi pla. Tăp năng bơni hĭ Yuan dơ̆ng, Yuan ñu djơ̆ lĕ, Yuan ñu hmâo hrăm ar, Yuan thâo hră lĕ. Anŭn anai Yuan ñu tơbiă mơ̆ kiăng mĕ ñu kơ hră mơ̆ hă. Yuan lĕ ƀu hmâo tơlơi thâo. Tơdah ñu thâo, ñu hmâo pơdjai ană ƀôn sang Dega. Tơdah ñu thâo, ñu thâo lŏ gŭ kơ ta phŭn lŏn ala. Ih ƀuh mơ̆. Ñu dŏ pơ Mi, ñu prai čar Mi mơ̆, tlĕ dŏp čar Mi mơ̆, trốn thuế čar Mi mơ̆, mơ̆ yơh. Ñu dŏ pơ Prăng, pơdjai mơnuih Prăng mơ̆, trốn thuế čar Prăng mơ̆. Dŏ pơ čar Hàn Quốc ñu ngă anŭn mơsĕ, mơsĕ mơ̆. Tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ră mơ̆, ih ƀuh yơh. Hiư̆m lĕ. Laih dơ̆ng ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă ñu ngă. Ƀai jai ta ană ƀôn sang ta, mơnuih kơpă. Mơ̆ng ta ƀuh jơ̆ tui Yuan ta hŏk hăng ta mơ̆, ta brơi mơnŭ čô brơi pui. Kă brơi pai, đưm đă hlâo dih. Rơnŭk kâo đưm dih, sơnơ̆ng kâo dih, đai kâo ƀuh ơi yă kâo đưm đă. Mơ̆ng lĕ tui Yuan hŏk hăng ta mơ̆. Mă pơñuai hiam mơ̆ leng pơ ñu dih. Mă mơnŭ hiam mơ̆ čô pơ ñu, pui čô pơ ñu, tăp năng ngă mĭ ană, mĭ ană, tăp năng kăng brơi lŏn. Tăp năng ñu nao hmâo sang nao trŭm kơyâo, ngă kơmeh, ngă pơ sang Yuan dŏ ta. Samơ̆ truh anai hiư̆m pă. Ñu ƀuh mơ̆ abih bang ta, ană ƀôn sang Dega ta ngă kơ ñu. Ƀuh ôh, ñu prai ta dơ̆ng ră anai. Ñu dŏ pơ sang ta, hơnai ih ƀuh ñu thuê, ñu dŏ čang čê thuê lŏn ñu lĕ. Dŏ thuê lŏn pơ anăp sang ta ñu sĭ. Sang sĭ ñu lĕ. Sĭ rơngot ñu đa ƀuh yơh. Lĕ sĭ rơngot kơ ñu ngă ñu rông pui, rông pui kơ ngă rông pui ƀơi anăp sang ih tăm. Laih dơ̆ng ñu brơi ih. Ƀañ abih hăn anŭn, tăp năng kăn sĭn, tăp năng ngot, ñu lĕ brơi đôč, ñu ƀu thâo ñu čih lĕ abih lĕ mơ̆ng hră. Ñu čih hiư̆m pă, ñu kŏng lu ha thŭn lĕ, 2 thŭn lĕ ñu kŏng yơh. Hmâo 50 triệu, 20 triệu ñu lĕ. Anai ih dŏng kơ tơm anai, ayŏng, tơm anai dŏng anai, tơi. Ta ƀu thâo ta mơ̆ lĕ Yuan brơi đôč, ƀu djơ̆ ôh Yuan tĕng lĕ abih bang. Prư mă lŏn ih. Laih dơ̆ng, ñu dŏ ƀơi anăp sang ih, ñu rông pui, ƀơi anăp sang ih. Ƀơi anăp pơmăng ih mŭt dơ̆ng ih. Pui ih ƀơi anăp dŏ ih ƀơ̆ng pui ih, ih ƀơ̆ng ih pui hiư̆m pă. Ih sĭ kơ ñu, lŏn ih sĭ đa sĭ pơ rơngiao hmâo 100 triệu. Samơ̆ ih sĭ kơ ñu hiư̆m pă. 50 triệu đôč. Ih ngă hma hăng ñu mơsĕ mơ̆ Yuan ngă. Kuai hma Jrai hăng hma Yuan. Hơget ñu mă, ñu mă kơt čai, ñu teng kơt čai, ñu dlăm mơ̆ hma ih. Hơget ñu ngă mơneč ñu ngă, ñu ngă mơneč anŭn lĕ. Ih ƀu năm ôh, tui kơt čai, hư kơt čai čăk, tăk tơkai ih. Ih sĭ kơ ñu, ñu blơi mơ̆. Anŭn anai mơneč mơ̆ kơ Yuan ñu tơmŭn sang. Anŭn hơnai abih bang ayŏng thư lŏn čar tơpơngư Dega ta brơi ih sa ai. Thŭn blan hrơi tuč laih. Tơdah ƀing ih ƀu ngă ôh. Tơdah ƀing ih ƀu kơdơ̆ng ôh hăng Yuan anai. Laih dơ̆ng ƀu hmâo pô hlơi kiăng pơkra tơ ih ôh. Anŭn ih ƀuh laih rup video anai kơ mơi mơdah abih bang ih thâo mĕt wa. Lăng tơlơi, lăng lĕ dơ̆ng tơlơi video, hăng tơlơi rơlơi anai. Ih ƀuh rup pơtlon anai mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Những cảnh khó khăn nhất của người dân. Anai lah, tah pô sang dŏ, ñu pia anai ƀing kơsâo đen. Anŭn mơ̆ čih tơ anŭn tơlơi yơh lĕ bơni abih bang mĕt wa khŏm anŭn ƀôn sang, ih ƀuh tơlơi yơh lĕ. Ruă ruê brơi ană ƀôn sang, thâo ruă ai, brơi ruă pran jua brơi ih ƀuh. Tơlơi video, Yuan ngă kơ ană ƀôn sang Dega ta. Tơdah ta ƀu ngă, hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu ur, hlơi či ur kơ ta. Anăm pơmĭn ôh, Mi hmâo tơlơi dưi, anăm pơmĭn ôh, pơ Thái anai hmâo tơlơi kơtang hmâo. Tơlơi pơthai, mơđung đĭ, tơlơi pơhiăp ĭt hră mơar, pơ Mi, ñu nao, pia nao kơ tơlơi soh sat, video anai, hăng tơlơi Yuan, tŭ kơ ƀing kơpet, laih dơ̆ng iâu pô phat kơđi, mơtlaih ană ƀôn sang Dega ta. Bơni ƀôn sang khăp ih.